Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul malikul kabir. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhul basyirun nadhir. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad sirajil munir wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, semuanya yang berhadir, ampun maaf, ulun kada manyambatakan ngaran pian satu persatu, namun kada mengurangi rasa hormat dan takzim ulun lawan pian-pian sabarataan. Terlebih khusus kepada keluarga besar dari Pondok Pesantren Usuluddin, baik itu yang di pusat maupun yang di cabang, terlebih khusus yang ulun muliakan kepada Ayahanda Haji Husen. Masya Allah, beliau masih sehat walafiat. Yang ulun muliakan terlebih khusus Kanda Guru Fadli, dan di sini ada kakawanan ulun, Masya Allah, akhina fillah, Ustadz Fahmi wa Roja, mana Roja? Roja ada. Ada Roja, ada Sis, ada siapa-siapa nih, Masya Allah, luar biasa. Efeknya buangi aja nah. Mana tukang sound nih? Efek buangi, efek. Iya. Cek. Lagi, buangi lagi. Biar tutup sekalian aja. Buhan pian, oh lain. Di belakang, belakang. Efek, efek. Buangi aja efeknya. Echo-nya buangi, echo-nya. Satu, dua. Ya, kayak itu. Pina bahantu pina suara. Yang ulun muliakan para tokoh-tokoh masyarakat, tutuha-tutuha masyarakat, hadirin hadirat, yang ulun hormati, yang ulun muliakan, pecinta baginda Nabi, mudah-mudahan kita sabarataan mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita sabarataan mendapatkan nazrah dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam hari ini kita ditakdirkan berkumpul di dalam ini masjid dengan niat yaitu mengenang akan riwayat hidup baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni kita mendekati daripada bulan Rajab. Malam hari ini badahulu kita memperingati Isra Mi'raj. Ya kada papa ai. Kada ada jadi masalah pang. Nah, iyanya nang kita ambil intisari daripada peringatan tersebut. Yang jelas peringatan-peringatan yang dilaksanakan itu pasti ada manfaatnya bagi orang yang beriman. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Adakanlah peringatan karena bahwasanya peringatan itu ada manfaatnya bagi orang-orang yang beriman. Bisa-bisa kita haja memetik daripada intisari atau buah dari peringatan tersebut. Malam hari ini kita ditakdirkan berkumpul untuk mengenang baginda Nabi, untuk mendengarkan bagaimana riwayat kehidupan yang telah dialami oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tentunya yang kita harapakan ini menjadi wasilah menjadi perantara kita bisa mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena disebutkan di dalam asar, "Inda dzikris shalihin tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar." Tatkala dibacakan riwayat hidup orang soleh, di situ Allah menurunkan beberapa macam rahmatnya. Itu kelasnya hanyar orang soleh. Kelasnya hanyar orang soleh, orang wali, orang saleh, ulama. Itu rahmat sudah banyak diturunkan Allah. Apalagi yang kita kisahkan ini adalah pimpinannya orang soleh, pimpinannya para aulia, pimpinannya orang-orang ahli taqwa, pimpinannya para anbiya, pimpinannya para rasul, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentunya rahmat itu jelas lebih banyak bisa kita dapatkan. Mudah-mudahan berkat kita mengisahkan kisah Nabi ini, Allah mencurahkan rahmatnya nang banyak lawan kita barataan. Amin ya rabbal alamin. Salawat beriring salam selalu tercurah dan terlimpah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat, dan seluruh pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin sekalian rahimakumullah. Kejadian Isra wal Mi'raj baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam disebutkan di dalam berbagai macam catatan sejarah. Ada yang memasukkannya di dalam sirah nabawiyah, ada yang memasukkannya di dalam tafsir Al-Quran, ada yang memasukkannya di dalam sejarah-sejarah yang lain, bahkan ada yang memasukkan di dalam sebuah qasidah. Qasidah yang kita kenal, qasidah yang sudah kita hafal biasanya, qasidah yang mencakup isi tauhid di dalamnya, yakni qasidah Aqidatul Awam yang dikarang oleh Al-Imam Asy-Syaikh Ahmad bin Ramadan Al-Marzuqi Al-Hasani Al-Husaini radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Di dalam penghujung qasidah Aqidatul Awam disebutkan, وقبل هجرة النبي الإسراء من مكة ليلا لقدس يدرى، وبعد إسراء عروج للسماء حتى رأى النبي ربا كلما من غير كيف وانحصار وافترض عليه خمسا بعد خمسين فرض، وبلغ الأمة بالإسراء وفرض خمسة بلا امتراء. قد فاز صديق بتصديق له، وبالعروج الصدق وفى أهله. Sampai di situ habis kisah Isra Mi'raj. Mulai وقبل هجرة النبي الإسراء sampai قد فاز صديق بتصديق له وبالعروج الصدق وفى أهله. Habis itu kesimpulan qasidah. Penutupan qasidah maksudnya. Imam Ahmad bin Ramadan Al-Marzuki menyebutkan وقبل هجرة النبي الإسراء. Sebelum Nabi pindah ke kota Madinah, di situlah kejadian Isra. Tepatnya 1 tahun sebelum Nabi pindah ke kota Madinah. Berapa umur Nabi saat itu? Ada yang mengatakan 51. Ada nang memadahkan 52. Ada pendapat paling tengah memadahkan وعمره 51 و9 أشهر، 51 tahun 9 bulan. Itu yang ditulis oleh Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumit di dalam syarah hadis Jibril. Beliau menyebut umur Nabi waktu Isra Mi'raj 51 و9 أشهر, 51 tahun 9 bulan. Jadi nang madahkan 51 bujur, nang madahkan 52 bujur. Nang madahkan 51 labihi 9 bulan. Nang madahkan 52 kurangi 3 bulan. Kada usah bakalahi. Ngarannya babida pendapat, boleh-boleh aja. Ini sebagai perbendaharaan ilmu kita. Yang memegang 51 jangan menyalahkan lawan yang 52. Nang memegang 52 jangan menyalahkan lawan nang 51. Ataupun nang lebih lengkap kayak Habib Zain tadi, 51 tahun 9 bulan. Jangan merasa paling benar. Nah, kita terima karena ini pendapat yang dikemukakan, yang ditulis oleh para ulama kita. Nah, saat umur Nabi 51 tahun 9 bulan, 1 tahun sebelum beliau pindah ke kota Madinah, di situlah Allah memberikan beliau Isra wal Mi'raj. Sebuah mukjizat nang kada suah dibariakan lawan nabi-nabi dan rasul sebelum beliau. Wa qabla hijratin Nabiyil Isra mim Makkatil lailan li Qudsi yudra. Dari mana startnya Nabi berangkat Isra Mi'raj? Mim Makkah. Dari tanah suci Mekah, lailan, pada satu malam, lailan pakai isim nakirah, bimakna taglili muddatih, sedikit masanya. Lailan tu dikit bangat, jaka disambat al-laila, mungkin fahamannya samalaman suntuk. Tapi ini disebut lailan, cuma sedikit malam. Sedikit malam ni tafsir ulama macam-macam. Ada yang mengatakan salasu sa'at, Nabi 3 jam Isra Mi'raj. Wa arba'u sa'at, ada yang mengatakan 4 jam. Ada yang mengatakan lebih hebat lagi, qadru lahdatin, sakijip mata. Sebagaimana ditulis Imam Abdurrahman Ad-Daibai dalam maulid beliau, "Summa arudduhu minal arash qabla ayyabrudal farash." Nabi kembali dari arasy sebelum bekas belakang beliau dingin. Asalnya kan Nabi barabah di Hijr Ismail, diambili oleh malaikat. Bulik daripada Isra Mi'raj, perjalanan yang sangat panjang, bulik ke situ belum dingin bakas Nabi barabah, sudah datang urangnya. Berarti disebut ulama qadru lahdatin. Satumat banar Nabi Isra Mi'raj. Inilah nang maulah urang banyak kada percaya. Makanya waktu dihabarakan wa ballagal ummata bil Isra'i wa fardhi khamsatin bilamtira'i, Nabi mangisahkan kisah Isra Mi'raj, banyak urang Makkah nang baambung kupiah. Bahasa kita baambung kupiah, dada dalam kitab baambung kupiah. Maksud baambung kupiah, bahasa orang wahini mambilaki mata. Nah, aku jar Nabi malam tadi mulai Makkah ka Palestina, naik ka langit, bulik malam itu jua. Nah, jurang. Nah. Bilaki urang mata, didustakan urang. Apa jurang badusta warang ngintu, ngeramput jurang. Nah, didustakan urang pian. Itulah makanya lailan, kalimatnya lailan, sedikit banget. Masa nang ditempuh Nabi, waktu nang dijalani Nabi sangat-sangat sedikit. Mim Makkatin lailan li Qudsi yudra, menuju tanah Kudus yang sudah dikenal, yang sudah diketahui, yakni Baitul Maqdis atau yang disebut Masjidul Aqsa. Ada hikmahnya Nabi diberangkatkan ini. Pertama, Nabi diberangkatkan min Makkah. Makkah ini adalah inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubaraka. Awal-awal rumah yang Allah letakkan di muka bumi, Bakkah. Baitullah yang ada di Makkah itu adalah rumah yang pertama kali Allah letakkan di muka bumi. Dibahasakan bahasa kita, masjid paling tuha ada di dunia, Masjidil Haram. Di sini tempat start baginda Nabi waktu Isra Mi'raj. Lalu menuju ke Masjidil Aqsa. Kenapa ke Masjidil Aqsa? Kada taka Masigit Sungai Andai. Taka Masjidil Aqsa Nabi Isra Mi'raj. Kenapa? Oh, karena nomor 2 masjid paling tuha ada di dunia, Masjidil Aqsa. Yang disebut dalam tafsir Sawi, dalam tafsir Sawi itu coba bisa dilihat yang ada bisi kitabnya, banahu Adamu ba'dal Ka'bati, banahu Adamu ba'da an banal Ka'bata arba'ina sanah, au kama qal. Telah membangun akan Masjidil Aqsa itu oleh Nabi Adam sesudah beliau membangun Ka'bah, maharagu Ka'bah, membangun Ka'bah dengan jarak 40 tahun. Antara Mekah dengan Palestin itu tatuha Makkah 40 tahun. Baru ada Masjidil Aqsa. Ini masjid nomor 2 paling tuha ada di dunia. Nah, dari sini kita belajar bahwa ternyata apa nang disambat urang bahari itu mandustai ulun. Kanapa urang bahari dustai ulun? Karna urang di wadah kami bahari baucap, anu tuh ai jar, masigit nomor 2 ada di dunia, Masjid Pusaka Pasar Arba. Parcaya, bahari lagi kakanak. Hiih ai, unggut-unggut ah. 2 hari ja imbah Makkah jar. 2 hari imbah tuntung jar urang maulah Makkah, maulah ja masigit Pasar Arba Banua Lawas. Nang di Banua Lawas wadah kami tuh. Maulah Masjid Pusaka ngitu. Parcaya bahari. Wahini kada parcaya lagi, wara kamihi urang tuha. Dustai urang tuha pian. Ternyata nomor 2 ada di dunia paling tuha, Masjidil Aqsa. 40 tahun yu jaraknya. Itu 2 hari imbah Makkah, berarti tatuha pada Masjidil Aqsa lah. Mangaramput banar pian, mangaramput. Masjid Pusaka Pasar Arba itu adanya zaman Khatib Dayan. Khatib Dayan, Khatib Dayan yang dulu mengislamkan Pangeran Samudra, kemudian dikenal dengan Sultan Suriansyah. Setelah Banjar ni sudah berhasil diislamkan, Khatib Dayannya bejalan ke Pahuluan. Tadapat balai adat nang di situ memeluk agama animisme dan dinamisme, lalu disampaikan risalah Nabi Muhammad, mau diterima. Akhirnya nang dulu balai adat disulap, dirubah menjadi masjid. Itu zaman Khatib Dayan. Khatib Dayan ja hidup zaman kerajaan Demak. Zamannya Sultan Suriansyah. Nang maislamakan Sultan Suriansyah, Khatib Dayan. Mungkin Dayan tu diambil dari bahasa Arab da'iyan. Mungkin kaya itu. Khatib da'iyan, seorang khatib yang menyampaikan dakwah. Khatib Dayan yang makamnya ada di Kuin lah. Yang makamnya ada di sebelah kiri kita masuk, ada makam Sultan Suriansyah, sebelah kirinya ada tulisan makam Khatib Dayan. Itu orang yang memprakarsai berdirinya Masjid Pusaka Banua Lawas, Pasar Arba, Kabupaten Tabalong. Kaitu. Bangunannya persis kaya Masjid Kuin. Dan kira-kiraan amun badadahuluan, tadahulu di Kuin ada daripada nang ngintu. Nah, padahkan 2 hari imbah Makkah, kaya apa? Parcaya bahari ha. Nah, wahini kada percaya lagi karena sekarang kita berbicara dengan fakta dan realita. Itu. Nah, cuma tuh sekedar diketahui aja pang, sekedar diketahui kaitu nah. Nah, di sini ada contoh yang sangat bagus dari baginda Nabi. Nabi kita tuh berjalan dari satu tempat mulia menuju ke tempat mulia. Kaya kaitu jua kita musafir, kita bejalan. Bejalan tuh handak ke mana? Dari rumah, tempat mulia. Tujuan bejalan ke mana? Tujuan bejalan ke mana? Dilihati. Oh, tujuan handak ziarah, bagus. Handak silaturahim, bagus. Handak mahadiri acara, bagus. Handak anu badapat lawan ulama-ulama, bagus. Bejalannya handak ke mana? Dari rumah handak ke mana? Dari rumah handak ke dugem. Berarti kada baik dah nih. Ada error dah nih berarti nih. Nah. Atau dari rumah handak maambil anu apa, paket. Paketnya paket misteri. Yang sedikit bawaannya tapi ganal upahnya. Ngeri itu maambil galapung. Putih-putih kaya galapung kaya itu. Tulak maambil paket ngintu. Nah, ini ngarannya perjalanan yang kada mulia. Contohlah Rasulullah, kita handak berjalan dari satu masjid ke masjid yang lain, dari tempat mulia ke tempat mulia yang lain. Itu yang dicontohkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, tatkala perjalanan Isra ini, dari sebelum Nabi berangkat dari Mekah ini, beliau terlebih dulu, apa namanya, dioperasi. Yang disebutkan dalam riwayat, fasyaqqa minan nahri ila maraqil batni. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dibalah dari ujung tenggorokan sampai kepada pusat beliau. Dibedah oleh malaikat Jibril. Diambil hati baginda Nabi, dibasuh pakai apa, banyu Zam-Zam, dicabut daripada hati beliau haddus syaitan, bahagian syaitan. Bahagian syaitan sedikit pun kadada lagi dalam hati baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Andaikan haddus syaitan itu ada dalam hati baginda Nabi, pasti syaitan dapat rahmat jua. Satu-satunya makhluk Tuhan nang kada dapat rahmat, iblis dan anak buahnya. Kanapa kada dapat rahmat? Memang bujur-bujur dicabut oleh Allah haddus syaitan dari hati baginda Nabi. Seandainya haddus syaitan itu ada di dalam tubuh baginda Nabi, kemungkinan besar syaitan pun dapat rahmat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi ini dicabut supaya jalan syaitan handak dapat rahmat baginda Nabi kadada lagi, dicabutlah dari hati baginda Nabi haddus syaitan. Ada bintik hitam yang kemudian tek dicabut, dihilangkan, dibasuh hati baginda Nabi. Dan ini menjadi pelajaran gasan kita barataan. Supaya orang, perjalanan Isra Mi'raj ini adalah perjalanan seorang hamba yang ingin menghadap kepada Tuhan. Tatkala seorang hamba ingin badapat lawan Tuhannya, maka ia wajib pertama-tama memberasihi dohirnya. Dohir barasih, hadas besar diselesaikan dengan cara mandi wajib. Hadas kecil diselesaikan dengan cara berwudu. Dan itu wajib belajar. Kada mau pang baudu pambarangan. Kacipik, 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 naik. Mau nang kaya itu ada batas-batasnya, tangan sampai mana, muha sampai mana, itu ada aturan. Mandi wajib belajar, jangan kada bisa mandi wajib. Baumuran mandi wajib kada bisa, kaya apa? Takuni urang, jar urang mandi wajib ngapa bacaannya? Bacaannya jar garabak bihi bintang kalam. Sambungannya basingkiran kayapak tahi aku handak banyalam. Nah, ini camuh ini nih. Ada ada orang mandi wajib nang kaya itu. Ada jua manggabungkan ngaran bini sampai ngaran mintuha digabung. Ada jua. Nawaitus sa'adah wassalamah Utsman lillahi ta'ala. Ada jua nang kaya itu. Minta maaf lah ngaran sama, cuma tu daripada banar ai bacaannya kaya itu. Sa'adah bini sidin, Sa'adah bini sidin, Salamah mintuha bini, Utsman mintuha laki. Jadi gabung barataan. Nawaitus sa'adah wassalamah Utsman lillahi ta'ala. Nah, itu tuh urang ungul ngarannya. Apalagi sampai kisah nang ulun kisahkan rajin tuh, judulnya Bungul Sakataraan. Itu jangan sampai terjadi di banua kita. Di banua kita di Banjarmasin, pondok banyak, majelis banyak, masa buta lawan agama. Mana badiam, maka buta lawan agama. Majelis satuyuk, tuan guru satuyuk. Pondok banyak. Hari-hari di Banjarmasin ni majelis banyak banar. Sawat buta jua lah masalah agama. Di mana bahanup nusia ne? Mana badiam? Bahanup tu bapatak. Bapiit, bapiit. Sajuara nyambat bapiit. Bapatak di mana badiam, maka kada tahu di urusan agama. Jangan sampai terjadi nang kaya kisah bungul sakataraan. Ari Ahad pangantinan, malam Sanayan malam pertama. Nyang bini batakun lawan nya laki, "Yang, pian tahulah niat mandi wajib?" Jar nya laki, "Mulai bahari sampai wahini kakaitu ai niat mandi wajib." Urang jurang batakun bacaannya, kau ni matan. Bacaannya napanya? Bacaannya mandi wajib tu. Aku bahari ingat jar arwah julak malajari. Ujar arwah julak bahari imbah baca bismillah, yang ai bacalah at-tahiyatul mubarakatus salawatu thayyibatu lillah. Oh, salah jar nyang bini. Salah pian. Nang bujur jar nyang bini, niat mandi wajib tu aku ingat arwah angah bahari malajari. Ujar angah imbah bismillah, rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni, dan seterusnya. Oh, kada jar bujur ampunku at-tahiyatul, bujur ampunku rabbighfirli, bakakancangan, bakakancangan, mauk, gigir, bangun mintuha di kalambu. Babangun mintuha, napa kakanak gigirnya batangah malaman. Apa nang dipermasalahkan? Ni niat mandi wajib ma ai, dada nang samanya. Oh, ikam napa toh? At-tahiyatul. Ikam napa yang? Rabbighfirli. Nang mana ma nang bujur? Salah kaduanya, jarnya uma. Nang bujur nang mana? Nang bujur jarnya uma, Allahummahdina fiman hadait. Itu nang bujur jarnya uma. Tiga kaul yang berbeda. Tambah geger pian. Tambah geger. Oh, ma, saikung marasa bujur, saikung marasa bujur, saikung marasa bujur. Pahujungannya bangun paninian nang paling tuha di padu. Di padu paninian barabah, juut-juut bajalan. Baparak, napa nya Iyang, maka gigirnya batangah malaman. Ini pang Ma ai, cucu-cucu pian niat mandi wajib dada nang samanya. Ujar minantu kita, Attahiyatul. Ujar si Diang, Rabbighfirli. Ujarku, aku ingat arwah abah malajari, Allahummahdina fiman hadait. Kami masing-masing, Ma ai, memiliki sanad yang muttasil kepada sang pengajarnya. Ada yang muttasil ila julak, wa muttasil ila angah, wa muttasil ila abah. Sama pada muttasil, Ma ai. Nang mana ma nang bujur? Jarnya nini, salah katiganya. Nang bujur nang mana, Nek? Nang bujur jarnya nini, buhanmu tahu mandian aja, niatnya aku nanggung barataan. Sakti paninian nih. Kawa mananggung niat urang ya, Pak. Nah, ini judulnya bungul sakataraan. Nah, masalah kisah itu jangan sampai terjadi di kampung kita. Kaya itu nah, ada majlis, yuk datangi, anak sekolahkan ka pondok. Ya, nang tuhanya kada sawat lagi mondok, duduk di majlis, baparak lawan tuan guru supaya paham urusan agama. Nah, kembali ke Isra Mi'raj. Orang nah handak mahadap Allah, barasih zahir. Hadas besar dengan mandi wajib, hadas kecil dengan dibawa baudu. Lalu untuk bersih batiniyahnya, maka ia wajib membersihkan hati sebelum menghadap Allah. Karena hati kita rawan dengan penyakit. Penyakit hati nang paling ganal disebutkan ada tiga, kibir, wat tama', wal hasad. Sombong, rakus, dengki. Ini penyakit hati nang paling ganal. Selama ini ada dalam hati manusia, jangan harap kita wasil ilallah, sampai kepada Allah. Jangan harap, karena hati masih rigat. Kibir ada dalam hati, sombong. Apa arti sombong? Imam Ghazali menyebut batrul haq wa ghamtun nas. Menolak kebenaran, menganggap orang lain remeh barataan. Itu orang sombong. Dipadahi urang malawan. Anu jar urang, andika tungaha salah jadi imam. Baduaan dah madahi. Ditarik sidin ka higa. Salah jar sidin bacaan Fatihah mu. Mana salahnya jar. Kau jar sidin baca huruf zal tabaca jim. Siratal laji ampun mu. Urang jar sidin siratal ladzi. Coba pang baca jar sidin, siratal laji. Nah, salah lah kau jar sidin. Kam jadi imam, bujuri bacaan. Bah dipadahi, lu batakun ai. Situ berapa umur jar? Ulun anu ngah ai umur 30 ai hanyar nah. Aku jar sidin 55 sudah umur. Kau hanyar 30. Tabanyak aku makan uyah pada kau. Mapa babi bisa madahi aku. Nah, ni orang sombong. Memang saurang salah, siapa pun nang mamadahi, pakai. La tanzur man qala, walakin unzur ma qala. Jangan maitihi siapa nang bapandir, tapi ambil apa nang keluar dari pamandirannya. Amun nasihatnya baik, ambil. Sekalipun siapa haja nang mamadahi kita, ambil. Itu orang kada sombong. Anjing sekalipun mamadahi kita, ambil. Anjing, bahasa Kalua kuyuk. Kuyuk mamadahi kita. Nah, kuyuk, kuyuk bahasa Kalua. Kalau K U K Y U Y K, kuyuk. Itu bahasa Kalua, bahasa Indonesianya anjing. Bahasa Inggrisnya dog. Bahasa Arabnya kalab. Nah, bahasa lainnya aso atau hadupan. Ada jua bukit, ada jua bukit. Ada jua yang lebih fenomenal, kutang. Juran tuh Tuhan. Kutang, kutang, ada nyambat kutang. Ada daerah tertentu namanya berkutang kaytu nah, anjing tu kutang. Mun bahasa kita kutang ya tali nang paling sakti itu nah kutang. Karena mampu menalii dua biji gunung kada bapapagatan kaytu. Lain daerah, lain bahasa, lain lubuk, lain ikannya. Nah, itu perbendaharaan ilmu kita jua. Jangan sampai artinya kita ke daerah orang bingung mendengar bahasa orang. Perlu jua kita tahu, apalagi bahasa Indonesia penting kita. Jangan sampai kita kada tahu bahasa Indonesia. Masa diam di Indonesia kada bisa bahasa Indonesia? Harus. warga negara Indonesia yang baik harus mengerti cara berbahasa Indonesia yang baik. Nah, harus bisa kita. Ya, walaupun orang-orang kaya kita nih tasisilahu bapandir, kada apa-apa. Musti ha batamuan orang Jawa kan. Eh, nanti Mas ya, kalau ketemu saya di jalan rawa-rawa ya. Bingung orang. Rawa-rawa jar Jawa, apa jar Jawa rawa-rawa? Maaf Mas ya, rawa-rawa itu apa ya? Rawa-rawa itu tempat buaya berenang ya Mas ya? Bahasa Banjar rawa-rawa, bahasa Indonesianya disapa, ditegor, kan kaya itu. Ih, rawa-rawa bahasanya. Kok Mbak ke sini cepat sekali sampainya ya, ke acara di Masjid Baitul Aqabah ini cepat sekali. Oh, saya Mbak Yu kan hafal jalan sini, banyak mahantas di sini jalannya. Bingung orang Jawa dangar mahantas, apa jar Jawa mahantas? Mahantas tuh jalan pintas kan, kaya itu jalan tembus itu. Ya belajarlah jua, sedikit-sedikit belajar kita tuh. Jangan sampai kaya kisah urang wadah kami hahanyaran ka Jakarta. Nang itu tuh jangan sampai terjadi. Baampat balima dudukan di Monas sidin. Ditawari tukang bejualan, "Pak, Bu, rujak." "Bungol," jar sidin. Bahasa Banjar rujak tuh ini lah. Nah, dirujak. Bahasa Banjar rujak tuh dintu, dirujak. Nah, dirujak, dirujak kaya itu, dirujak. "Pak, Bu, rujak," bejauh sidin. "Pak, Bu, rujak," bejauh. Sampai nang paampihan dianunya, "Maaf Pak, saya tidak mencari permusuhan. Saya cuma menawarkan barang ini loh Pak. Anda mau ini Pak? Ini namanya rujak." "Mbah," jar, "ngintu kah rujak?" jar. "Ngintu ja bahasa kami pancok," jar sidin. Iya rujak ya pancok, kaya itulah sudah. Ya perlu jua pian belajar bahasa tuh, jangan sampai kada mangarti lah bahasa tuh. Belajar kaya itu lah, belajar. Dah, kembali pembahasan. Jadi orang sombong batrul haq wa ghamtun nas, menolak kebenaran dan menganggap orang lain remeh berataan. Ini orang sombong. Bila dalam hati ada sombong, jangan harap bisa dekat kepada Allah. Karena sombong itu selendangnya Allah, pakaiannya Allah, masa diambil oleh hamba? Kada bulih si hamba maambil, tadua jagau bahasa istilah orang kampung. Kada mau, nang jagau saikungannya cuma Allah, nang kuasa saikungannya cuma Allah, si hamba kada kuasa. Nah, kibir dihapus dalam hati. Kaya apa caranya guru jar maampihi penyakit sombong dalam hati? Ingatakan bahari datang di mana. Adalah bahari datang ka dunia alim bedahulu? Kada ada, bungul berataan. Pengecualian kepada para nabi dan rasul. Kita secara umum manusia bila lahir ke dunia berataan bungul. Kada tahu dihancing, kada tahu ditahi. Mun kuitan kada barasihi, kada pacang. Kada pacang barasih. Ada lah nang lahir langsung baibadat? Kada ada. Ada nang lahir langsung bungas lah? Kada ada, barataan kilom. Kada bagigi. Barataan lahir kada ada nang bagiginya, tapi syukur kakanak kada bagigi. Karena inya manyusu lawan umanya. Ulun kada kawa membayangkan andaikan kakanakan tuh hibak giginya, kada kawa membayangkan. Karena kakanak ni kada bisa maakalani belum. Inya mangunyut ampun umanya, amun bagigi ngintu kaya apa pian? Bisa rancak takubabang umanya. Ini kan kakanak, babnya kakanak akalnya belum sempurna. Beda urusannya lawan nang tuha. Kalau nang tuha ni bujur banyak gigi, amun mangunyut penuh perasaan. Allahumma salli ala Muhammad. Ya kaya itulah sudah. Adalah nang lahir sudah bungas? Kada ada, barataan ai biasa-biasa aja muha. Adalah nang lahir sudah sugih, baganggaman tangan bawa intan? Adalah? Kada ada, barataan miskin waktu lahir. Ayo, adalah nang lahir sudah gagah, wani maangkat kursi, wani manampiling urang imbah lahir? Adalah? Kada ada, nang gagah tu mendatang sifatnya. Datang bedudi, wayahini alim, wayahini ahli ibadah, wayahini sugih, wayahini bungas, wayahini gagah, wayahini jadi orang hebat, wayahini banyak bisi pengikut, ingatakan bahari sama pada kadada apa-apanya. Kaluar masuk di tempat najis, kaluar di tempat najis. Mulia datang di mana? Nang dibawa dalam parut tahi, tia kamana-mana dibawa tahi. Parut kita ni kalau dibuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadada nang handaknya baparak lawan kita. Coba aja pian, bungas kaya apapun urangnya, mun dibuka Tuhan awak ngini, dada nang hakunnya baparak. Rigat jar urang. Apalagi ni malihat parut lilit baputar-putar di dalam sini. Siapa nang rigi baparak? Ada urang ungul hakun marakai. Nah, kaitu tuh. Jadi munnya sombong ingatakan nang kaitu. Hiih, sama haja barataan. Insya Allah kada jadi sombong. Ada di dalam hati rakus. Rakus ni kada peduli halal haram, yang penting aku dapat. Ini yang disebutkan oleh baginda Nabi, suatu masa akan datang kepada seseorang manusia, kepada sekelompok manusia, atau kepada manusia secara umum, yang disebutkan Nabi, "La yubalil mar'u ma akhadahu, aminal halali am minal haram." Itu disebut dalam baginda Nabi di dalam hadis asyratus sa'ah, tanda-tanda kiamat. Salah satu tanda kiamat sudah dekat, "La yubalil mar'u ma akhadahu aminal halali am minal haram." Seseorang tidak peduli lagi apa yang ia ambil, apakah dari yang halal atau dari yang haram, kada peduli, nang penting parut kanyang. Yang penting aku banyak dapat duit, kada peduli jalannya menipu kah, maambil macam-macam kah, kada peduli. Ini di akhir zaman, pian. Ini di akhir zaman, ini sudah terjadi. Banyak orang kahahandakan sugih menghalalkan segala macam cara. Banyak. Boh, kada peduli lagi bersekutu dengan jin kafir. Mengaji babi ngepet. Akhirnya seorang pun berubah jadi babi. Jadi babi, nah, dirut-dirut hidung manggisuti dinding rumah urang. Tarabangan duit urang. Di pilim tu aleh. Tahu am di bujuran. Di pilim, di pilim. Bila nyawa nggisut kaya itu, tarabang duit hilang ampun urang. Si babi dapatnya, nya bini nunggui lilin di rumah. Bila lilin bagoyang, laki dalam bahaya, tiup, hilang. Ada lo ilmunya nang kaya itu, basekutu lawan raja babi. Musyrik, memang musyrik. Ada jua orang nang maulah mantra-mantra dengan cara lawan jin jua, tapi nang dilalanya ular tampukung. Tahu lah pian ular tampukung? Suah lah pian tatamu? Di Banjar nih ular tampukung. Kada suah lih. Wadah kami ular tampukung bisa rajin batampai. Cuma nih wahini sampai hari ini kita kada pernah melihat lagi. Dulu-dulu rancak batampai. Ular tampukung ini dikenal sebagai ular yang paling malas. Tapi walaupun inya malas, tawakalnya kuat kepada Allah. Bediam aja inya. Tapi bila inya handak makan, begeretek hatinya ni lapar, Allah datangkan burung bagarak baparak ka inya. Set, burung suwit baparak, parak muntungnya. Inya sudah kalaparan, kap ukangnya. Kanyang inya, guring pulang. Ini harat nih, sirnya ular tampukung nih harat. Bisa mangariau urang. Urang timbul hakun manyarahkan diri. Eh, tete, lalu ditangkap urang tadungnya, disumbalih urang, dilala urang, minyaknya diambil, bacakan mantra-mantra. No, nang om, yum, ya, yum, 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 yum. Apa-apa kah bacaannya lah. Mantra kena minyak ini dibawanya bajalan. Jadi tangannya ni baminyak, nah jariji-jarijinya ni baminyak. Bilanya malihat pina patut, nah palitinya, tek palitinya. Atau pina bagaya basalaman, tek basalaman. Bila tapalit minyak itu selesai dah. Mana ATM pian, mana amas pian, mana duit pian, mana, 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 mana harta pian, hakun malapas, hakun maunjuk barataan. Ayo, itu ada pengajiannya. Insya Allah nang mangaji itu mati jadi hantu. Berserikat dengan jin kafir. Ini gara-gara napa yo? Gara-gara rakus. Gara-gara rakus akhirnya menghalalkan segala macam cara. Ada lagi penyakit di dalam hati nang paling ganal, al-hasad, dengki. Dengki itu biasa timbul satu profesi. Si petani dengan petani, tukang kebun dengan tukang kebun, pedagang PS pedagang, pejabat PS pejabat, calon dengan calon, ulama sama pada ulama. Badadengkian. Malihat seikung naik daun, seorang kada kawa naik, iya sudah tuh handak batitinjak haja gawian. Mulai sikut sana, sikut sini, tinjak kiri, tinjak kanan. Yang penting bagaimana caranya merobohkan lawan. Orang tu jangan kaya kaitu, diingatakan bahwa ini pemberian dari Allah. Allah membarii nasib kada sama. Biar sekolah bahari sakalas sama, gurunya sama, tulaknya sama, buliknya sama, pasti hasilnya berbeda. Ini ngarannya manang di nasib. Nasib tu kadada sekolahnya. Ingatakan ini mutlak pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita jangan sampai menghalangi pemberian Allah, tidak menerima dengan pemberian Allah. Mau orang dengki itu ngarannya kada narima. Orang dengki itu sifatnya melihat orang lain dapat nikmat inya sedih, bila melihat orang lain dapat musibah inya bahagia. Bila dalam hati ada macam itu, berarti hati kita ada penyakit dengki. Wal iyadzu billahi min dzalik. Nah, ini orang handak menghadap Allah wajib memberesihi zahir dan batin sebagaimana yang dicontohkan oleh baginda Nabi sebelum berangkat Isra Mi'raj. Baginda Nabi dibersihkan zahir dan batinnya, baru beliau dibawa berangkat. Nah, ketika beliau menuju dari tanah suci Mekah ke Palestina, Nabi mendapati lima kali transit. Lima kali transit baginda Nabi lah, dari Mekah lima kali singgah. Ada singgah di Taibah, ada singgah di Madian, ada singgah di Jabal Tursina, ada singgah di Baitul Laham atau Bethlehem, jar. Atau singgah di, yang terakhir singgah di Masjidil Aqsa. Lima kali transit ini sudah menjadi isyarat. Isyarat lima kali Nabi singgah di muka bumi sebelum naik ke langit, itu sudah menjadi isyarat bahwa nantinya ada lima kefarduan yang akan difardukan kepada Nabi dan umatnya dalam sehari semalam. Jadi sembahyang lima waktu itu. Itu isyaratnya sudah dari muka bumi. Dan di sini pula Nabi melihat, wa ra'a ala qaumin turdakhu ru'usuhum bis-sakhar. Melihat baginda Nabi dengan suatu masyarakat nang mancatuk kapalanya lawan batu. Kullama rudikhat adat kama kanat. Tatkala dicatuk kapalanya pecah, tabulik pulang kaya asal. Kaitu tarus. Catuk hancur tabulik, catuk hancur tabulik, catuk hancur bebaik kapalanya. Kaitu ja. Betakun Nabi kita lawan malaikat Jibril, "Man haula'i ya Jibril?" Siapakah mereka ini, wahai Jibril? Maka Jibril menjawab, "Haula'il ladzina tatasaqalu ru'usuhum 'anis salatil maktubah." Itulah mereka, wahai baginda Nabi, orang-orang nang kapalanya berat manggawi sumbahyang fardu. Orang-orang nang kapalanya berat manggawi sumbahyang fardu, itu kaina hukumannya dicatuk kepalanya pakai batu. Dicatuk kepala pakai batu, pecah, tabulik pulang. Catuk lagi, pecah, tabulik pulang. Kaitu aja. Kada baampihan. Nah, makanya sembahyang yang sudah diterima oleh baginda Nabi, ayolah gawi dengan sebaik-baiknya. Gawi bujur-bujur penuh perhatian, jangan sampai takaluar daripada waktunya, apalagi behutang tarus. Jangan. Nya ada nang gawian mahuhulut rajin, maamalkan ilmu guru ai jar. Qadaan tu kan ilmu agama jua jar. Jadi harus diamalkan jar. Maka badalil pulang, al ilmu bila amalin kasyajari bila samarin. Ilmu nang kada diamalkan bagaikan pohon nang kada babuah. Huma. Lain babnya, encaa. Lain. Urusan handak maamalkan ilmu nang kaya itu tu wawayahan tapalipit. Dasar bujur awak uyuh, misalnya guring, tahu-tahu bangun tanpa kesengajaan, bangun jam 8. Lakas ai kita mangqadha, itu hanyar taamalkan qadha. Kada mau beistilah qadha diamalakan. Ih, aku jaka kaina ai bangun jam 6 haja mangkada jadi ya. Inya mau ah. Kada mau tu maulah hukum saurang ngarannya badusa, tahu kah? Atap badusa ngitu. Jangan sampai nang kaya kaitu, apalagi sampai betamat sumbahyang. Tamat tadi bah, khatam, habis, dada lagi kisah sumbahyang. Dada lagi puasa, kadada kisah lagi. Habis tu pang. Umalah, pernah mendapati satu masyarakat nang kaya kaitu. Urang bukaan puasa 10 menit lagi pian. 10 menit lagi bukaan puasa. Kan basusurung badahulu kalo kita Ramadan nih, bila membukaakan sebelum masuk waktu makanan, basusurung kita mahadang buka puasa. Ternyata di pelatar itu barataan bubuhan nang batamat. Saruan inya, saruan disuruh urang, cuma nang batamat barataan. Uma, 10 menit lagi hanyar bukaan, sudah nah buati nasi karangsang. Bismillah, ngam, makanan diambin. Barataan sakalumpukan inya makanan. Yang di rumah ni kada kawa lagi baucap dah, maka jaga-jaga urangnya. Kada kawa lagi baucap, baranai dah. Nang di rumah, astagfirullah, ya Allah, ampuni dosa kami, kada kawa managur nang kaya ini nah. Astagfirullah ya Rabb, ya Allah, 10 menit lagi makanan badahulu. Napa haja saikung, ada nang pina wani batakun, napa haja makan badahulu jar. Bah, buhanmu ni puasaan kah jar. Kami jurang kada bapuasaan lagi. Baapa dijalak puasa? Urang puasa tu urang kada tahu di Tuhan banar ai. Oh, urang tamat ngarannya. Tamat banyak kadada guna lagi, puasa sumbahyang kada baguna. Ngam makanan. Pas urang bukaan, ngung, langsung ai inya turunan, "Tuan rumah, terima kasih." Inya sudah makanan. Bayangkan pian, malu tu kadada lagi, supan kadada lagi, al-haya minal iman, malu daripada iman. Hilang malu, berarti imannya sudah hilang jua. Wal iyadzu billahi min dzalik. Ada manusia nang kaya itu wahini. Ada aja, nang batabus gin hakun ja jua urang maumpati. 2,5 juta ja bayar, ahli surga bighairi hisab pulang. 2,5 juta. Apa nang mana nang pangulir tadahulu aku jurang dalasan nabung bahimat bayar 2,5 juta, malaran kada sumbahyang lagi. Han, hakun aja nang 2,5 juta, murahnya surga. 2,5 juta ya apa? Larangnya harga sapida Scoopy. Surga samurah itulah. Bah, cuma itulah kita ni lah. Aneh jua pian. Ulun sampai bingung mengamati, menganalisis keberadaan umat di Indonesia ini. Aneh. Kalau ada ja ajaran nang pina aneh-aneh, pasti ada nang maumpati. Lucu jua. Padahal sudah dilajari oleh guru-guru kita, kalau ada yang mengaku jadi nabi setelah adanya Nabi Muhammad, wajib tidak percaya. Sudah diajari, tapi ada nang mangaku jadi nabi, ada tu anak buahnya. Pasti dah, bingung jua ulun. Sampai ada nang tukang gunting dulu tu mangaku jadi Nabi Isa, percaya aja ada nang jadi anak muridnya. Kayapa, pina hungang banar kalakuannya ni. Bahkan ada nang mangaku jadi malaikat Jibril, ada kada anak muridnya? Banyak anak muridnya, Lia Eden. Inya ngaku jadi Jibril dulu tu. Nya ditangkap oleh polisi, dihukum 2 tahun. Itulah kita salutnya Kepolisian Republik Indonesia. Jangankan teroris, jangankan maling, jangankan koruptor, Jibril ditangkapnya. Bayangkan pian, hebatnya Kepolisian Republik Indonesia tuh. Mangaku Jibril, Jibril palsu aja pang nang wani ditangkap. Jibril asli kada kawa ditangkap. Mangaku Jibril tangkap polisi, yo ada haja nang percaya. Han aneh jua ulun kaya itu nah. Pokoknya bila ada ajaran pina aneh-aneh, pasti ada anak muridnya. Aneh jua. Lucu jua. Jadi pasar ni payu tarus di Indonesia ni. Apa haja nang dijual payu, laku tarus. Han kaya itu pang lah. Jadi ya Allah, walhasil ngalih banar takawan lawan bubuhannya nang ngintu nah. Ngalih banar, naudzubillahi min dzalik. Mudahan kita salamat barataan lah. Nah, kembali ke kisah Isra Mi'raj sedikit lagi. Jadi, waktu di malam Isra Mi'raj tadi, Nabi tatamu orang-orang nang mancatuk-catuk kapalanya sampai pecah. Ternyata dosa mereka lagi hidup di dunia katuju malambat-lambatakan sumbahyang. Berat kapala gawi sumbahyang, apalagi sampai perai sembahyang, kada lagi balang kambingan, balang hadangan. Saking parainya, polos, hirang lalu-lalu, kada suah lalu sumbahyang nusia ngini. Mulai umur balig sampai 40 tahun, kada suah sumbahyang kaya apa. Beuh, ngeri nang kaya ini. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah. Setelah selesai Nabi Isra, ini memang bakisah tu kada kawa barataan pang lah, lain kaya orang bahari baca Dardir tu sampai tamat. Orang bahari baca kitab Dardir dari awal sampai tamat, kadang-kadang beganti-ganti tuan gurunya. Ada nang badua, ada nang batiga tuan gurunya. Tengah malam, zaman lampu strongking. Orang bahari hakun aja, kita wahini kaya itu tinggalkan orang bulik. Kada lain, lain zamannya, lain zaman kita nih lain. Kita wahini kisahnya comot, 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 comot kaitu ja, ambil, ambil, ambil sebagian asal ada ja maambil berkat. Nah, setelah Nabi selesai Isra, maka kemudian Nabi dinaikkan ke langit. Wa ba'da Isra'in urujun lis sama. Sesudah Nabi Isra, Nabi naik ke atas langit. Hatta ra'an nabiyyu rabban kallama, sampai Nabi kita melihat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sedang berbicara. Min ghairi kaifin wanhisar, ini kada kawa dikisahkan kaya apa kaya apanya. Yang tahu itu kaya apa kisahnya di atas cuma Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min ghairi kaifin wan hisar. Kada kawa dikisahkan tadi, Bang. Nang kawa menikmati itu cuma Nabi Muhammad. Nang kawa mengisahkan, merasakan bagaimana berhadapan dengan sang zat wajibil wujud. Kaya apa kisah nang sebujurnya? Nang paling tahu cuma Nabi Muhammad. Yang paling menguasai ceritanya tu cuma Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain pada Nabi kadada nang tahunya. Kadada nang tahunya. Nabi kita aja yang paling tahu. Nah, makanya disebutkan innahu huwas samiul basir dalam ayat itu. Ada ahli tafsir yang mengembalikan domir huwa itu kepada Allah. Allah yang maha mendengar lagi maha melihat. Ada yang mengembalikan domir huwa tersebut, innahu, domir huwa tersebut dikembalikan kepada siapa? Kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammadlah yang mendengar, mendengar kalam Allah tanpa perantara. Bayangkan Nabi Musa waktu munajat kepada Allah, itu beliau kada sanggup mendengar kalam Allah langsung. Kada sanggup. Nekat Nabi Musa tu pian, nekat lo dalam Quran. Nekat ceritanya, "Ya Allah, ulun handak melihat pian. Rabbi arini andur ilaik." Ya Allah, ulun handak melihat pian. Jawaban Allah napa? Qala lan tarani. Lan itu dalam ilmu nahu kada pacang bisa. Kada pacang kawa ikam melihat aku, wahai Musa. Kada pacang kawa melihat aku. Lan tarani. Tatap ai ngarannya Nabi Musa. Ayu ai, barang ai. Satutumat barang melihat pian. Aja Tuhan bila ikam nang melihat aku, itihi gunung lah. Itihi gunung, itihi gunung, Gunung Zabir. Gunung Zabir, di pegunungan Tursina ada Gunung Zabir lah. Gunung Zabir. Pandang Musa kepada Gunung Zabir. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal. Tatkala Allah batajalli ka gunung, ja'alahu dakka. Gunung jadi hancur. Wa kharra Musa sa'iqa. Nabi Musa pun siup. Orang siup apa bisa melihat Tuhan? Kada kawa melihat Tuhan, siup. Gunungnya pun hancur. Ulama memadahkan hancurnya gunung bakas ditajallii Allah Ta'ala, takipai ka Makkah tiga biji, takipai ka Madinah tiga biji. Untung kada taka Sungai Andai takipainya. Tiga biji ka Makkah, tiga biji ka Madinah. Tiga biji ka Makkah, Jabal Uhud, Jabal Rabwa, Jabal Warqan. Yang di Madinah, salah. Yang di Mekah Jabal Nur, Jabal Sur, Jabal Sabir, itu. Yang di Madinah Jabal Uhud, Jabal Rabwa, Jabal Warqan. Kalau ada tersalah mohon dimaafkan. Sekali lagi, kalau ada kesalahan dalam menyebut nama ini, mohon dimaafkan. Jangan diprotes di media sosial. Wah, ini ngalih pian. Salah sedikit udah masuk. Pokoknya nama gunung-gunungnya itu, masalah tapapa huruf itu mohon dimaafkan, itu memang kekeliruan ulun. Karena ulun kada sampat mamutolaah, cuma ulun ingat aja. Dan menyampaikan ini pun kadada berencana, cuma Allah nang menggerakkan lidah langsung taucap kaya ini. Gunung bekas ditajalli Allah Ta'ala, takipai tiga biji ke Mekah, tiga biji ke Madinah. Bayangkan, Nabi Musanya siup. Bangun dari siup langsung Nabi Musa baucap, "Inni tubtu ilaik." Aku batubat, ya Allah ai. Tubat, dah handak lagi dah. Kada sanggup. Bukan kada handak, kada sanggup. Hah, itu pun Nabi Musa diberikan kelebihan oleh Allah, kawa mendengar kalamullah. Makanya Nabi Musa digelar Kalimullah. Orang nang kawa bapandiran lawan Allah, tapi dihalat oleh hijab yang berapa puluh ribu. Beda dengan Nabi Muhammad, Sami', bujur-bujur mandangar kalam Allah secara langsung. Bisa Nabi kita manyandang. Ayo, kada gagampangan pian. Bisa Nabi kita manyandang, luar biasanya. Sampai disebutkan lagi basir. Nabi kawa melihat dengan mata kepala beliau bagaimana zat Allah Subhanahu wa taala. Luar biasanya Rasulullah. Makanya inilah waktu Nabi kita bulik daripada langit ketujuh, turun ke langit keenam, di-stop oleh Nabi Musa. Eh, jar Nabi Musa, mandek hulo. Napanya ulihan, jar Nabi Musa di atas. Jar Nabi, aku dipardukan sumbahyang 50 waktu sehari semalaman, aku dan umatku. Banyak, wahai Nabi Muhammad. Umatku haja nang saikit kada sanggup menggawi, umatmu pulang nang halus-halus ngintu. Hah? Minta baasa, minta kurangi, minta kurangi. Padahal nang minta kurangi ini mungkin cuman akal-akalannya Nabi Musa. Di satu sisi, tinjauan sisi nang lain macam-macam lah pahamannya. Memang ada berkah Nabi Musa, berkat sidin managur akhirnya jadi lima. Di satu sisi yang lain, ternyata Nabi Musa tu menikmati saat-saat perjumpaan dengan Nabi Muhammad. Waktu Nabi berhadapan dengan Allah, cahayanya makin luar biasa. Set, naik lagi. Keelokan, kenampakan jamalullah itu nampak banar di wajahnya Nabi Muhammad. Semakin Nabi babulik ke hadratullah, jamalullah makin nampak, makin nampak, makin indah. Nabi Musa makin menikmati pertemuan itu. Bahasa istilah kita, mun kada kawa malihat Allah, malihat urang nang malihat Allah barang. Itu pintarnya Nabi Musa alaihissalam. Luar biasa. Tapi guru jar, kanapa kada nang lain kada managur? Kan Nabi Ibrahim di langit ketujuh. Kanapa Nabi Ibrahim kada managur? Ini sudah ada porsinya masing-masing. Nang batetal Kalimullah cuma Nabi Musa. Nang berhak bapandir cuma Nabi Musa. Hakikat bapandirnya Nabi Musa, ya pandirnya Allah Ta'ala jua nang menyuruh Nabi Muhammad babulik ke atas. Musa tu kisingnya haja. Musa tu kisingnya. Nah, iyanya bapandir hakikatnya memang sidin jua. Cuman supaya pas andakannya, ni orang sudah babnya Kalimullah. Mun nyuruh Ibrahim, Ibrahim Khalilullah, lain babnya. Nang supaya bab bapandir, Musa aja sudah. Bapandirlah Nabi Musa. Hakikat pandir Nabi Musa, ya sidin jua nang managur nyuruh babulik. Ya paham ja lah pian barataan nang kaya itu tuh. Kada perlu lah ulun menjelasakan, mangarti ja. Apalagi daripada tasambat nang kaya itu, padahal pian pangarti ya sudah. Paham ja barataan. Kising ja pang, karungkung. Kising ja, cuma karungkung ni penting jua. Mun kada bakarungkung kada baik jua. Nang kaya parut lilit tadi, mun kadada karungkungnya bungas lah. Nah, karungkung ni am nang mambungasi. Nah, cuman nang parut lilit tu memang kada baik. Cuma maksud kita karungkung nang ada ni harat, nang di dalam karungkung ni harat lagi. Nah, kaya itu tuh maksudnya. Jadi layau takamana nih kisahnya lah. Ayo ai. Jam 11 dah hari nah. Sajam lagi. Pokoknya min ghairi kaifin wanhisar. Sudah, kada kawa dikisah lagi dah. Nang paling mengerti itu cuma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu nang paling mengerti sudah. Kalau kita nih cuma mangarti kaya itu aja. Mangarti daripada kaya itu aja. Nang paling bujur-bujur mengerti cuma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min ghairi kaifin wanhisarin waftarat alaihi khamsan ba'da khamsina farad. Sampai di situlah difardukan sumbahyang lima waktu. Oleh-oleh daripada Isra Mi'raj, difardukan sumbahyang lima waktu. Wa ballaghal ummata bil Isra'i, Nabi menyampaikan kisah Isra Mi'raj. Wa fardhi khamsatin bilamtira'i, dan Nabi menyampaikan kefarduan lima waktu tersebut. Disampaikan Nabi kepada umat. Nah, di sinilah umat macam-macam ketahuan imannya. Makanya disebutkan Allah, "Wa ma ja'alnar ru'yal lati arainaka illa fitnatan linnas." Apa nang kami perlihatkan kepada engkau, wahai Muhammad, itu semuaan jadi ujian bagi manusia. Ada nang mendengar Nabi bakisah Isra Mi'raj, langsung percaya. Imannya tambah meningkat. Ini kelas Abu Bakar Siddiq dan kawan-kawan. Makanya langsung, "Qad faza Siddiqun bitasdiqin lahu." Untung Abu Bakar Siddiq dengan membenarkan Nabi Muhammad. "Qad faza Siddiqun bitasdiqin lahu wa bil uruji sidqu wafa ahlahu." Dengan kejadian Isra Mi'raj, Abu Bakar Siddiq nang paling pertama membenarkan kisah tersebut. Ini orang nang langsung beriman. Ada kelasnya nang, apa namanya, imbah mandangar Nabi Isra Mi'raj, babulik murtad baasa. Aku ja bahari caya awan Muhammad tuh, urangnya jujur, kada bisa badusta. Hari ini badusta ja Muhammad, nah, bakisah. Mulai Makkah ka Palestina tuh haja sabulan ca aja hanyar datang. Naik pulang ka langit, mana-mana pang janya. Modelnya tuh, kada percaya, babulik jadi murtad baasa. Ada nang mandangar Isra Mi'raj tambah kapir. Ini kelompok Abu Jahal CS. Abu Jahal dan kawan-kawan. Ini waktu mendengar Nabi Muhammad Isra Mi'raj, aku jar Nabi malam tadi dijalankan dari Mekah ke Palestin. Dari Palestin naik ke langit, bulik malam itu jua. Uma Abu Jahal, baambung kupiah. Uma Muhammad ai. Abu Jahal nih, adakah lagi labih pada ngintu, jar Abu Jahal. Sampai Abu Jahal basaruan. Eh, jar Abu Jahal nih, handak lihat Muhammad bakisah kah? Maksud Abu Jahal tu handak mempermalukan Nabi kita Muhammad. Handak mempermalukan. Wah, ini kelompok orang nang tambah kafir. Mendengar kejadian Isra Mi'raj, tambah kafir. Tapi kita, alhamdulillah, jauh daripada zaman Nabi Muhammad, tapi kita percaya dengan cerita Isra Mi'raj. Kenapa kita percaya? Al-Quran nang berbicara. Kalau mendustakan Isra Mi'raj, berarti mendustakan Al-Quran. Mendustakan Al-Quran, apa hukumnya? Berarti bakapiran. Kada lagi Islaman. Nah, aku ja kada caya Isra Mi'raj tu kaya dunging ha. Nah, nang kada caya ni hati-hati. Sia imbah nyambat kada caya, kok mati. Mati kapir encah. Napa ai pahabaran. Hah, hati-hati lah. Ini kejadian yang sudah nampak di dalam Al-Quran keterangannya. Dalam hadis pun banyak keterangannya. Di Sahihul Bukhari, keterangannya lengkap daripada hadis Isra Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhasil, bahwa kejadian Isra Mi'raj pada intinya adalah mencerminkan perjalanan seorang hamba yang ingin mendapatkan makrifat kepada Tuhannya. Tatkala si hamba ini mau berjalan menuju kepada Tuhannya, sampai kepada Tuhannya, di situlah puncak kenikmatan yang sangat-sangat luar biasa. Nabi Muhammad mendapatkan itu. Kita pun bisa mendapatkan, akan tetapi lika-liku perjalanannya menjalani mendapati itu susahnya minta ampun. Kena kita sambung di Isra Mi'raj, Isra Mi'raj yang lain. Tunggu saja siarannya di live streaming YouTube kami, insya Allah. Insya Allah, akan kita jelaskan bagaimana lika-liku perjalanan Isra Mi'raj. Nabi tatamu ini, Nabi tatamu itu. Memang orang yang ingin wasil ilallah, macam-macam nang ditamuinya. Macam-macam nang ditamuinya baru bisa mendapatkan makrifat billah, wasil ilallah. Berat perjalanannya. Nah, tatkala sudah sampai ke makom puncak yang paling atas, lihat bagaimana Nabi Muhammad. Nabi Muhammad dari langit kembali ke muka bumi. Dari rendah sampai ke tinggi, dari tinggi turun ke rendah lagi. Karena Nabi menyadari ini adalah hamba. Hamba bukan Tuhan. Hamba bukan Tuhan. Nabi paham urusan ini. Nabi kembali ke bawah. Nah, kaya itulah kita. Tatkala kita mempelajari ilmu nang tinggi-tinggi, mengenal dengan semuanya sudah, pinandu, bujur-bujur pinandu, tetap kita babulik ke bawah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya syariat, ya hakikat, tetap digandeng jadi satu. Ya, tetap digandeng jadi satu. Asy-syari'atu bila haqiqatin atilatun, syariat tanpa adanya hakikat kosong, wal haqiqatu bila syari'atin batilatun. Hakikat tanpa adanya syariat sasat. Kita tetap bagaimana yang dicontohkan oleh Nabi Muhammad, itulah nang kita jalani. Mudahan kawa dipaham. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul malam hari ini, dosa-dosa kita diampuni Allah, dosa mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan semuanya Allah Ta'ala panjangkan umur dalam ketaatan, sehat walafiat, diluaskan Allah rezeki yang halal, kabul segala hajat, hajat dunia, hajat akhirat. Mudah-mudahan barataan selamat dunia, selamat akhirat, beserta anak cucu kita semuanya selamat dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan kita barataan sebelum meninggal dunia, Allah berikan kita ma'rifat kepada-Nya. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Minta ridha, minta halal, minta maaf ulun pian sabarataan. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.